En fyrst snúum við okkur að meginmáli þáttarins í kvöld. Rúmlega 82 milljarðar. Það kostnaðurinn sem íslenskt samfélag ber af misnotkun áfengis og vímuefna á ári, samkvæmt nýlegri rannsókn. Aðeins broti af þeirri upphæð veitt til meðferðarmála. Þetta meðal þess sem kemur fram í umfjöllun Kastljóss í kvöld. Guðbjartur Hannesson velferðarráðherra situr fyrir svörum læknadóp og barnunga fíkla hér rétt á eftir. En fyrst segjum við frá því að listi með nöfnum 24 lækna sem ávísuðu mestu magni af Rítalíni og Concerta sýnir að þeir 5 sem ávísuðu mestu árið 2009 ávísuðu lyfjum fyrir rúmlega 160 milljónir. Kostnaður við þessi lyf var sá mesti af öllum lyfjum hjá sjúkratryggingum Íslands sama ár. Í gögnum Kastljóss innan úr velferðarráðuneytinu ávísun lækna á Rítalín til fullorðina talin ámælisverð. Jóhannes K. Kristjánsson tekur nú við. Það var Álfheiður Ingadóttir, þáverandi heilbrigðisráðherra, sem óskaði eftir að teknar yrðu saman upplýsingar notkun á lyfjum sem innihalda metilfenidat. En í þeim flokki eru meðal annars Rítalín, Rítalín Uno og Concerta. Í gögnunum sem Kastljós hefur undir höndum kemur fram að lyf sem innihalda metilfenidat voru kostnaðarsömustu einstöku lyfin hjá sjúkratryggingum árið 2009, en það ár fór kostnaðurinn í 464 milljónir króna. Með gögnunum listi með nöfnum 24 lækna sem hafa ávísað mestu af þessum lyfjum á árinu 2009. Sá sem ávísar mestu Grétar Sigurbergsson geðlæknir, með rúmlega 214.000 skilgreinda dagskammta af metilfenidat lyfjum. Þessu magni ávísaði Grétar til 372 einstaklinga með 1511 lyfseðlum. Samanlagt verð lyfjanna úr apótekinu eru tæpar 72 milljónir króna. Næstur á listanum Stefán J. Hreiðarsson barnalæknir og sérfræðingur í fötlun barna. Hann skrifar út lyf af þessum flokki til 226 einstaklinga með 825 lyfseðlum. Skilgreindir dagskammtar eru tæplega 80.000 og verðmæti lyfjanna eru tæpar 29 milljónir. Sá sem næst kemur Garðar Sigursteinsson geðlæknir með 124 einstaklinga sem hann ávísar metilfenidat lyfjum á með 465 lyfseðlum. Skilgreindir dagskammtar eru rétt 70.000 og verðmæti lyfjanna rétt rúmar 25 milljónir króna. Næstur á listanum Ómar Ívarsson geðlæknir með 680 lyfjaávísanir til 107 einstaklinga. Skilgreindir dagskammtar eru rúmlega 52.000 og verðmæti lyfjanna rúmar 17 milljónir króna. Gísli Baldursson barna- og unglingageðlæknir næstur á listanum, en samkvæmt honum skrifaði hann út metilfenidat lyf til 257 einstaklinga árið 2009 og notaði til þess 691 lyfseðil. Skilgreindir dagskammtar voru tæplega 50.000 og verðmæti lyfjanna rúmar 18 milljónir króna. Í minnisblaðinu til ráðherra segir að metilfenidat hafi einungis skráða ábendingu við ofvirkni hjá börnum og sé ekki ætlað börnum yngri en 6 ára. Orðrétt segir: Það að lyfinu skuli ávísað á börnum til 6 ára aldri og að vaxandi fjöldi fullorðina fær ávísað metilfenidati verður að teljast ámælisvert. Lyfið hefur að vísu skráða ábendingu við drómasýki hjá fullorðnum en fjöldi slíkra sjúklinga hér á landi getur ekki verið mikill. Í leiðbeiningum hjá sérlyfjaskrá Lyfjastofnunar Rítalín frá því í desember 2009 skýrt kveðið á að þessi lyfjaflokkur sé ekki ætlaður fullorðnum með ADHD. Þar segir orðrétt: Öryggi og verkun hafa ekki verið ákvörðuð í þessum aldurshópi. Sérstaklega tekið fram að einn læknir skeri sig úr og ávísi mest af þessum lyfjum og það átt við Grétar Sigurbergsson. Orðrétt segir: Sá læknir ekki barnageðlæknir og athygli vekur að 3 af 4 læknum sem ávísa mest af lyfinu eru ekki barnageðlæknar og því aðallega meðhöndla fullorðna. Þess má geta að Grétar hélt erindi undir yfirskriftinni Reynsla mín af Rítalín meðferð fullorðina á læknadögum á þessu ári. Í gögnum Kastljóssins einnig bréf landlæknis til þáverandi heilbrigðisráðherra Álfheiðar Ingadóttur og bréfið í mikilli mótsögn við það sem fram kemur á minnisblaðinu og upplýsingum úr sérlyfjaskrá Lyfjastofnunar. Þar segir landlæknir að þessi tegund lyfja nýtist vel við ADHD og drómasýki. Orðrétt segir:
Lyfin eru notuð með góðum árangri við þessum sjúkdómum og flestir sem nota þau við þessum einkennum sækjast ekki óeðlilega í lyfin eða misnota þau, segir landlæknir í bréfinu. Í niðurlagi bréfsins segir að landlæknisembættið hafa á liðnum árum fylgst með þróun á notkun metilfenidats og sé lyfjagagnagrunnurinn notaður til eftirlitsins. Embættið hafi haft samband við lækna sem skera sig úr hvað varðar ávísanir á þessi lyf. Í niðurlagi bréfsins segir orðrétt: Nokkrir geðlæknar sem skrif út mikið af slíkum lyfjum voru boðaðar á fund fyrir 2 mánuðum til að ræða þessa þróun og hvetja til aðhaldssemi í notkun þeirra. Misnotkun áfengis og vímuefna kostar íslenskt samfélag rúma 82 milljarða króna á ári samkvæmt nýlegri rannsókn. Þessi kostnaður liggur í fjölmörgum þáttum, heilbrigðisþjónustu, kostnaði við afbrot, fangelsismál og svo mætti lengi telja. Á sama tíma aðeins brotabroti af þessari upphæð veitt til meðferðarmála, bæði unglinga og fullorðina. Jóhannes K. Kristjánsson heldur áfram umfjöllun sinni. Alvarlegar afleiðingar fíkniefnaneyslu bitni ekki einungis á neytendum sjálfum. Fjölskyldum þeirra og samfélaginu öllu blæðir því árlegu kostnaður vegna áfengis og fíkniefnaneyslu nemur rúmum 82 milljörðum króna á ári. Þetta er niðurstaða Ara Matthíassonar en hann skrifaði meistararitgerð í heilsuhagfræði árið 2010 sem ber heitið Þjóðfélagsleg byrði af áfengis og vímuefnaneyslu. Þessi upphæð, rúmir 82 milljarðar, dugir meðal annars fyrir allri löggæslu í landinu, öllum vegaframkvæmdum og öðrum samgöngumálum og næri öllu framlagi ríkisins til mennta- og fræðslumála á þessu ári. Margt sem kom mér á óvart, hversu þung byrðin er fyrir allt samfélagið, allar stoðir samfélagsins. Við erum að tala löggæslu, dómskerfi, heilbrigðiskerfi, við erum að tala félagslegt kerfi, við erum að tala minni framleiðslu. Kostnaður vegna umferðarslysa tengdum vímuefnanotkun er tæpir 10 milljarðar og vegna löggæslu, dómstóla og fangelsismála er að rúmir 6 milljarðar. Kostnaður vegna vímuefnaneyslu og afleiðinga hennar í heilbrigðiskerfinu er rúmir 7 milljarðar en stærsti kostnaðarliðurinn, rúmir 32 milljarðar króna, er vegna ótímabæra dauðsfalla utan umferðarslysa. Minni atvinnuþáttaka og örorka þeirra sem misnota áfengi og fíkniefni kostar samfélagi rúma 25 milljarða króna á ári. Tölurnar eru mun lægri þegar kemur að barnavernd og meðferðarmálum, en þar nemur kostnaðurinn 785 milljónum króna. Til lýðheilsustöðvar og forvarna er varið 362 milljónum króna, samkvæmt niðurstöðum Ara. Ég held að við séum oft í afneitun gagnvart þessu og okkur langar ekki til þess að trúa þessu og þannig að ég held að stuttasvari sé nei, við gerum okkur ekki grein fyrir því og það er erfitt og þungt að hefja umræðu þetta. Hvað þarf að breytast hérna til þess að stjórnvöld átti sig á því að það þarf að leggja meiri peninga í forvarnir og meðferð? Það þarf til dæmis að vera með kastljósþætti, hefja umræðu málið, fara yfir tölulegar staðreyndir og taka debatið. Ég hvet bara hvert sem er til þess að hafa skoðun á þessu og ræða þetta í þaula. Já, áfram höldum við umfjöllun okkar þessi mál. Hér hjá mér er Guðbjartur Hannesson, velferðarráðherra. Vertu velkomin í Kastljós. Takk. Við skulum kannski byrja á fyrra einslæginu sem við sáum hérna áðan. Þarna sáum við það að það eru fáir læknar sem að ávísa mjög miklu magni af þessum lyfjum, af rítalíni og kannski rétt að hafa það í huga að við höfum það ekki sundugreint hver læknir er að skrifa mikið út til barna, fullorðina eða hver ástæðan er á bakvið. En hvað lest þú út úr þessu? Er það ekki bara málið að allt eftirlit með þessu hefur verið svolítið slagt? Fyrst langar mér nú að byrja að þakka ykkur fyrir að taka upp þessu umræðu og beina kastljósinu að þessu viðfangsefni sem að þarna læknadópið sem er mjög alvarlegur þáttur í þessu vandamáli sem að fíkniefnin eru og áfengisneyslan og ég held að sé mjög mikilvægt að við fylgjum þessari áminningu eftir með því að bregðast við. En þú nefnir hérna í einn af þáttunum, ég hef ekki séð þessar tölur, það er að segja þó minnisblaðið liggi inni í ráðuneytinu, þá er það ekki verið dregið fram í þessar umræðu en þá. En það breytir ekki því að við höfum verið að ræða einmitt þessa lyfjagagnagrunna og með hvaða hætti að bregðast við. Við höfum líka verið að hafa búið að setja
reglur hvernig farið með Rítalín í framhaldi af þessari skoðun frá fyrrverandi heilbrigðisráðherra og þar hafa reglurnar verið hertar verulega. Þannig að út frá þessum tölum sem við sáum þarna síðan þá hafa reglur verið hertar? Já, þær hafa verið hertar síðan og tóku í gildi núna 1. janúar og lyfjakortin þar að renna út núna mitt ár þannig að þá farið eftir þessum nýjum reglum í einu og öllu. Þar fyrst og fremst verið það að ræða að beina greiningunni til ákveðin aðila, vísu til geðlækna eins og þarna verið að tala og síðan barna og taugalækna, það verið að tala unglingageðlækna og þá sem að vinna með þessa einstaklinga og síðan að utanumhaldið gagnvart hverjum einstakling sé ekki á ákveðnu lækni. Hvort þetta dugir, það verður metið núna 7. júní, hvort að áhrifin sé einhver sýnilega nú þegar og ef að það dugir ekki þá þurfum við að herða þessar reglur enn frekar. En ekki ennþá verið að ávísa þessum lyfjum til fullorðinna? Jú, en nú þekki ég ekki alveg skiptinguna. Ég veit að aukningin hefur verið hvað mest hjá fullorðnum en ég hef ekki séð töluna hvað mikið af því nýgengi. Af því að það svolítið áhugavert miðað við það hvernig talað þessi lyf að þau hafi ekki, það ekki búið sannarina virkni fyrir fullorðna mælt gegn því að það sé verið að nota þeim þessum hætti. Og umræðan hefur verið þetta, ég kannast við hana en og þar hafa menn verið að velta vöngum samt að menn telja að þetta hafi gagnast fullorðnum einstaklingum og það hef ég svo sem heyrt frá fleiri minn einum af þessum fullorðnum sem hafa miklar áhyggjur af umræðinni en það full ástæða að skoða það. Svo megum við ekki gleyma því að hafi verið með þetta sem barn í skóla og í gegnum framhaldsskóla var hættur. Hafi Rítalín verið hluti af þinni meðferð til þess að halda þér betur fungerandi að þá spurningin hvar hættur þannig að það þarf að skoða nýgengi sérstaklega en síðan að hvað mjög leyti eru menn að fylgja eftir því sem að var löngu úrskurðað og að virka. En við getum allavega slegið í föstu að því að Sameinuðu þjóðirnar hafa talað þannig til okkur og annað, við erum að slá eitthvað heimsmet í Rítalín-notkun og annað. Ástandið hér út frá því að því að við getum alveg slegið í föstu að hluta af þessu misnotkun. Við hljótum að geta dregið það ályktun að hér hafi allt eftirlit og svona öll eftirfylgni með því að þetta sé í lagi verið í algjöru skötulíki. Við hljótum að vera að súpa svolítið segðið því núna, er það ekki? Jú, ég held að það sé full ástæða til þess að draga þá ályktun, ég held að það sé augljóst með við þá umræðu sem og líka þegar við erum að skoða. Þá það næsta spurningin, ég meina þetta hefur alltaf eftirlitið hefur verið hjá landlæknisembættinu og hjá heilbrigðisyfirvöldum. Nú þessi sömu yfirvöld einhvern veginn að bregðast við. Nýtur til dæmis landlæknisembætti traust sjá þér? Já, það gerir það. Ég held að við höfum ekkert að vera að ræða þetta á þessu plani. Við erum með ákveðin tæki sem við þurfum að virkja miklu betur. Við erum með lyfjagagnagrunnin sem veitir okkur upplýsingar og við þurfum að fara í gegnum það hvernig hann nýttur. Það eru takmarkanir á því sem ég meðal annars að ræða við landlækni í dag að við þurfum að breyta. En þegar þú segir að við ekki að ræða þetta á þessu plani, við hljótum að reyna að finna út úr því hver ber ábyrgð á að svona er komið fyrir vegna þess að við erum með verra ástand hér heldur en aðra þjóðir. Það er bara liggur fyrir. Nú skulum við ræða þetta frá tvennu. Erum við að ræða misnotkun á efninu? Þú fullir að það sé verra heldur en annars þar. Ég þekki það ekki. En notkunin almennar og miklu víðtækari heldur en annars þar. Og þá þarf auðvitað að skoða hverju má það sæta. Er það vegna þess að við greinum öðruvísi? Vegna þess að kerfið að bregðast öðruvísi við því vandamáli sem að verður að leysa með þessum lyfjum. Erum við ekki sammála það að það er erfitt að draga það ályktun að allt þetta mikla magn sem að flæði götuna það er bara tilkomið út af því að við séum að greina betur heldur en aðra þjóðir? Ég hef samt augljóst ef það verið að nota það í annað en því ég rækla þá er það misnotkun og það er það sem þú ert að tala og við slum ekkert að draga úr því eða reyna að fegra það. Og þess vegna er verkefnið okkar að koma í veg fyrir það og þá höfum við tæki til þess sem er lyfjagagnagrunurinn. Og við þurfum líka að vera með miklu skýrari skilaboð sem skilgreina hvað er eðlileg magn, hvað eru rauðuljósin, hvað er það sem blikkar og hvað gerum við þá við þá einstaklingar sem að misnota þetta. Þetta eru þau tæki sem við höfum og þurfum að nýta greinilega miklu betur en við gerum. Þetta eru tæki sem við erum búin að hafa frá 2003? Já, rétt og sömuleyti hafa þau verið takmörkuð eins og lyfjagagnagrunurinn vegna þess að það hefur verið setta takmarkanir á hvernig þú mátt lesa úr. Það er að segja hvað upplýsingar þú mátt lesa úr sem læknir, hvernig þú mátt fylgjast með hvað varðar notkun einstaklinga eða hvernig aðrir hafa ávísað. Sama er það með lyfjabúðirnar hafa ekki fengið leyfi.